Oba na doctorate anguba dona, koba university nungi aser kechi ground nung parnoki ibaji agütsü, nai ibaji shidaktsüner do. Doctorate confer asübaji Senate of Serampore 2021 küm parnoki agütsü. Mar atsüngjangar ajanga, February ita nungji na doctorate angutsüba India nungi ka, aser international level nungi ka, ta shimba rongnung na shimera, anungji Tsüngrem tenüngsang ang ta shi. Aser aji angashir külenji, aji, ni malangser nung kodasür kü nem agütsür ta asüba parnoki züluba nungji Nagalima nung telungbur faction balala raraba mapang nung parnok o parnok nai tsüngda nung yimjung yangluba. Joko federal teloka, ayim teloka, ki teloka, aser tangar telok balala tesümangtsü raratepa aliba do, onoki rarataki aotsü, tulur dangi oagi, Burma yir külen, Khaplang, Northern ajuru, aser anok General Cole nura ajuru, England-i oar külen Adino ajuru, aser Bangkok nung Isaac aser Muivah teneprongla ajuru. Aser yamaji tanga telok balala ajungaji tulur, tulurji Kohima nunga, Nagalima tesem balala nung yamaji ajurua senzü. Aser tanuburtem, sepaitem, ketepdang ja nenok yamai tesü. Naga nunger, Naga nunger ne, tamang aru, tamang ne, tepsetepbaji ya Tsüngremi memelara ta shi. Aser war commander dang ja, iba amaji Tsüngrem oji shia Bible study asa agütsü. Aser parnok den Tsüngrem oji jembi jembia küm terser te NBCC ABAM-i aji ajunga inyakago, saka ni iba mapang nungji peace director ta asüba tenüngji akir külen timba ni senzüdi. Tangar telok ya kü den arur, saka teti senzübaji ni tanir ser külen inyakba jagi Nagalima nung telung nunga lir, Naga nunger o, Naga nunger ne faction balala, aji anentsüba. Ibalaji ajak inyak, saka ni yang iba tenüng nungji parnoki doctorate ji confer asüra. Aji metetdaktsü. Aser ano tesüngmangtsü kaji, iba convocation ji asenok COVID ali nung aji talang nungi dang Zoom ajanga dang agitsü. Onok Chennai nung office ji lur idakji mapa inyaktsü, saka na o jembitsü ta shiadi. Ano idakji convocation speaker ana asütsü, na mezüngbuba, tanabubaji London nungba jagi jembitsü ta shiadi. Aya, tangar mokurai dang or, kurang dang semer arur nung, kechiba, ni kecha mashi nung, kü nem o jembitsüba agütsür den ni kanga dang aoksadi. Saka tanurtemi na merangang, züluang, züngang, na odang tapi agi dang jembi nung, aji talangka mesanga otsü, zülur na aji renemang, te tanur ya shi. Aser parnoki ni kanga dang yaria renemtsü. Te circle idakji convocation nung graduate asürtemji merijang asemshi ka liasü. Alima balala nungi angartemji. Item denji jembitsübaji ni alima nung maongka tulu angu. Doctorate anguba jang masü convocation nung ni morning mapang nungji, morning session nungji jembi. Te Tsüngremi asa kü nem iba maongka ya agütsü ta kanga dang pelara to. Ni Tsüngrem temoatsü. Ni. Oba ano, ni langka ka süngdangtebaji, yimjung abener tebu ta ka nenem agütsü dang ashia, anungji ya shirnoki nenem iba nüngja ya agütsü, ibaji akan nai rasa shiang kodo. Chungtia nungeri iba tenüngji agütsü, aser parnoki metetbaji, Chungtia lima nung, kin kidong, tsüngda nung, mepet mesa adokdang, election ama, sobaliba ama, lipok lisang jembidang, ar amang jembidang, kenkenbo kin kidong, tsüngda, telok balala tsüngda nung, dang lendong tulu sa adok. Iba mapang nungji pastortem, Reverend Chuchang, aser ano Impur nung inyaker Church and Mission Secretary Reverend R. Semba. Parnoki anir onokji kanga dang meranga yimdak ya yimjung tangatetep. Ta ibala amaji inyaka aru. Aser iba initiative agiba ajanga case kabo Supreme Court tashi oa liasüba aji adang revival la imsha yangar ajanga agütsü, ta ser külen ibalaji withdraw asadi. Yimdak ya. Aser Ongpangkong nung ni inyakba mapang nung tzü atema Longkhum aser Mangmetong ne tsüngda timtem tulu liasü. Onok pastortem longjemer külen idangji ni youth educator liasü. Pastor tamburtem den niji aiben dang yamaji senzü. Onok Mangmetongi tiben shika aoa, Longkhumi ya yamaji atua. Ta idangji ibalaji ayak inyaka tesülenbo aji tangatetepi aru. Hingki shira alibaji lapoka ta sü. Ano sütsü nung Jamir kidong telemsa anü. Aji teneji rara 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 shiko telok kaji yimli asem, telok kaji jendok. Shiko parnokji ki shibangtsü. Aser aji court nung lir. Anungji onok Reverend Longri, aser ano merendoba ongba pastor. Aser ano pastor ajunga nungiter külen onoki mapa inyak. Reverend Longri onok yimzang lobar dangi, tako yabar dangi ao, aser ya court nung aliba ya joko yimli bilema yimjung adoktsür, ya withdraw asütsü, nenok lawyer-i hai aora kang, ta tenetanga ashi. Aser aji withdraw asü, ta ser külen jembi jembia yimjung ya adoker külen parnoki tesüngmangtsü sütsü nungerji timtema liasüba deacon anendaktsü, headmaster ba ja school-i marudaktsü. Aser yimdakji pesap rongji ulura liasüba aji anen adi, aser yimjung yanglu. Taser tesüngmangtsü tepela adok. Tang tashi parnoki mamar ya. Ano, kinunger nung arogotsür telok anü lemdanger külen, arogotsür telok anü nungji yimer ajunga, arogo nunger ajunga, pakoka yir raratepa, aji lendong tulu ka chirua. Aser pastor misa aji aiben nunger külen, kibok aiben ser külen aji yimjungi aru. Taser aji angateteper yimjung yanglu. Tena election mapang nung kensa jungtia ta raratep aser lendong tulu adok. Aser iba nungjia onoki sa inyak nibo tangai oa adoker külenang pastortemi tenzüka yutsübaji parnoki tembanger külen yimjung mapaji Aolima nungji yamaji inyak. Aser tanga Naga issue nungji, underground issue nungjia, tang Naga nunger ajunga longjemer külen inyaka senzüba. Item ajungaji meyokteper parnoki, tang alima nung tashim, timtem, mesüra bangla, tang teka iteptsüba lendong. Iba tashi nungji yimjung benaruba, onok aika de inyakago, saka parnoki tenüngji nisa amshia jembiadi. Anungji kü nem aji agütsüdi sa. Ya, hao. Aji nai langa lir oba. Iba angutsübaji, ajaki langa lir saka ano item rongnungji, na shimtepbaji, tima taji onokia shitetra, aser ibaji Tsüngrem temoatsü ta züngshilaba. Tasünung oba, na Tsüngremer wadang nung, lokti nung, lenir sa arudang, nai tongpang aika rara arogo, saka item rongnung, yabo sa kangasa tongtibanga, aser iba ama tongpang raraba yabo kangasa tesashi asa ta asüba kar shidaktsüner. Tongpang tulutibaji, i tongpang ya ajurua, Iba mapang nungji 1988 küm CY Convention mapang nung Doctor Wati Aier o jembir liasü. Aser pai ayongzükbaji asenoki prohibition, Naga lima nung, Ao lima nung i mamshitsü, meyokdaktsütsü ta asüba nungji volunteer shinok lir ta asüba nisung 37 nokdaka taküm agütsütsübaji, tasü tashi nokdaktsübaji. Ta sür külen joko lia liabo volunteer ji aika küm yonga, merijang jung Naga küma. Ta sür joko CY Convention nung agizükbaji, ABTM agizük, ano ABAM agizük, Central Council nung joko committee ka shimtsü, aser iba committee kübokji iba movement ya aotsü ta lemtet. Committee nungja ni shim. Ta sür külen parnok jagi onok meeting alidang na chairman asütsüla ta shi, o, ni kecha memetet nung ni meyakja ta shi. Saka parnoki chairman ji nungloktsü. Agidang Social Action Committee, prohibition ta masü yamaji aja, idaki chairman agütsü, aser idangji i ayoker, i planner, i ajemer, parnok den Action Committee, Implementation Committee ta onok committee tulu tesashi ana liasü ko, item leniba kübok Ao arogo ajunga, pastor ya ni külen youth director tesayula arogo tsülang tejangraba, youth dang tejangraba, ano deacon temang tejangraba ta, joko volunteers, gate lapoker külen check aser ta südangji, aji lendong aika ajurua, aser iba amaji Tsüngrem aina ajanga Kohimai aodang mesüra bangla yimyim nung checking aserji repranga südang underground telok ajurudang timtem aika ajuru, saka item ajunga nung jagi Ao mungdang kajunga hongdoaji, telok telok asüba jagi Tsüngrem asenok den tatemba ji, tanabuba nung telok telok nungzüba movement jagi joko temenenja Tsüngrem asenok temjirji kokyonga ta aji kasa, tanabuba nung asenok ABAM, NBCC ajunga involve asübaji, Naga nunger na telok balala mesüra külen tongtibangsa ayim telok, ki telok ta kateper, public alidak kateper, tenla ki nunga iba amaji parnoki atsüker kateper ta asübaji, katepdangja onoki nisanamer külen katepa anenang ta slogan agüja, nisung tasümanga ondaka lidanga onoki aji shia arur ta na, underground telok ane tsüngda nung tongtibangsa katepdangji kangasa arogotem kangshia, saka pastor ya anir külen arogo ajunga involve asüba jagi iba laji katepbaji tang ya anenogo ya. Shitaka. Kangasa meranga aji odang nenoki iba tongpang rara nung ya ka arogo ba. Asenok iba yi tongpang rara raraba nung ya, asenoki ya joko Nagaland nung yi meyok li ta iba telemtetba nungji küm aika iba nungji aortem aser Nagaland nung ibaji jaja arur ya na. Asenok na ya iba nung tajangzük aser odang tesama kar achitetba kar lir bangla shiangbo do. Temoatsüji yi meshibang dang ya 1989 nungang ya shibang ang do. January 4 nung Mokokchung nung shibanga. Iba masü dangjibo sentepi aotsü yi jemer kidang alima nung ya kibur ya. Adang arteper tetsür tanurji senzü majung manger külembo. Tesümangtsü ka school ya aor tema, bazar ya aor tema, lisembushir tema, sentepi aor tema ta, kecha nisungji kanga dang tetsübu agi sünger liasü. Kodang iya shibang alimaji süngjem süngjema joko timtem agütsür to mali. Ajemertem toa meima ajemer. Ayokertem toa rakzüker külen raksa andoktsür na, aser parnok saza joko meyokli ta, tanga business agi melener ta asüdangji, alima temelenshi tulu aliba aji kata naji, alima nung yimjung arubaji. Saka tamajung kaji, asenok yi joko counseling to agütsüyonga mao, yi ajemer langtem to. Aser alcoholic atema joko rehab center, detox ya Tawang ashi iba mapang nung to magütsü. Ta yi ajemertem anepalutsübaji asenoki junga follow up masü ya. Ta asüba jagi joko tanem tanem ibi black market to aika küma tokati. Tajemer aziner ya. Onoki bilembaji tang aliba tashi jemyonga aotsü mani, parnoki manenera bangla, Saka tasen tsür atoker, par putu yabo, yi mokongshiba, yi manguba generation ka arutsü, temerük generation ka timla, tanur ajunga nemjemdaktsür yido, parnok satsü ajemer, karbo election ama nunga agütsür dang do, anungji, onok nükidongji ano matung. Ao, ja, ta sünung oba, tanü odang in general nung asen Naga nunger odang lokti temenen yabo onsarasa majunga aser odang yabo sa melenshidaktsüner ni ta asüba tanü asen lima nung koba pulua lir, nai itemji kar ashi nung koda. Social evil ta majungtibaji corruption ai. Alima nung ochi mashiba, senotsü nung, mapa inyakba nung ajunga nung, ibala ochi mashiji o government level nung, ano yimtsüng nunga mesüra bangla, ano telok tila ajunga nung ya, sen nung makümdangba ya tulutiba ya. Aser sen nung makümdangba jagi asenok Naga lima, ternok tesüngmangtsü asenok sasa sen bentener revenue. Ano tanga nung ya TRE ji sanction arur, item ajungaji nükidong metongidang sama yonga ogo ya. Sen aika arutsü, tera kidang mapa inyaktsü, tesürbo asen lima ya repranga na. Development ya. Ta aji tamajungtibaji aji kata. Tanübuba nung aoyaba, rakzük raktemba, aser jabu jariba, iya jemba, oya temenen ya tesüngmangtsü jateta tokdaki ya. Anungji Khristai mapa balaka revival tuluka, tzümetsüng tuluka arur, item ya merük merüka bener otettsüsa Tsüngremi revival ka yokang. Asenoki nisung kaka kaka dang ashiba yagi dangbo aji temenen ya metepsettettsü. Anungji Tsüngrem ayin sayatinya ka nüngdakra ta bilemra. Shi taka. Tatem nung nai radio angartem den, ano yabo shiner ta lirabang koda. Radio angartem tongtibangsa tantsür tamburtemi ni yimdak yaodang Mokokchung leni arudang, tia la tem i jembiba ya, pai ani tener tambur tantsür jembiba onok jangra tema dang angara, ta ashibaji na. Aya, item ya education agütsür zülu mashira ya, adang TRR aika lir, All India Radio yagi jentibur peladakja tangazükba agütsüra, ta nia pela liogo naji. Anungji All India Radio ajanga parnok nem tanü kechi ataloker alima nung, alima taküm koma liyonga aotsü, tesüiba koma liasü ta jenti information agütsüba ya All India Radio danga kanga dang pelara, aser tamburtem, tantsürtem, yimdak lir nungi tenzüker town nung alir junga radio kaka alir külen kodanga mapang atongtsü ta yongya aliba parnok dang kanga dang pelara. Ni parnok dang shinübaji alima osang jia tongtibang saka Tsüngrem o Yisu Khrista shibai asenok taküm tanela ajak kümzüker külen kodak ya anir aotsü takümtet agütsür, paji jungjunga kizüker külen radio anga anga shiko asenok ya tatsüka dang lirbo taküm ya temtsü ko ya. Anungji Yisu dak jungjunga azüter külen Tsüngrem jangja akizüker külen temulung meyiper bendanga agütsür taküm alitsü nüngdakra ta ayongzüknüra. Hallelujah. Iba dakji alaka ano tanga osang kechi ali. Iba osangji yangi tanü radio anga lir ajak asoshi temoatsü osanga, aser iba o angar ajak kotak senso akümtsü, aji asenok ajak sarasadema asütsü. Oba kangasa pelar, Tsüngremi ano ne taküm aser oja nena wadang maneni dang moajang. Thank you.